Республикӕйы районты дарддӕр цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Сад памяти». Абон Алагиры районы Црауы йӕ фӕлгӕты сӕнусон кодтой Уырымты цыппар ӕфсымӕры нӕмттӕ. Хӕстӕй нал сыздӕхтысты. Кӕд боныхъӕд сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд, уӕддӕр Алагиры районы хъӕды хӕдзарады бакуыстой зӕрдӕргъӕвдӕй. Фылдӕр хабӕрттӕ федта ӕмӕ радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Црауӕй Уырымты бинонтӕй цы цыппар ӕфсымӕр нал сыздӕхт хӕстӕй, уыдоны номыл хъӕуы сарӕзтой кадджын мадзал. Районы хъӕды хӕдзарады размӕ лӕууыд стыр хъуыддаг – тулдз бӕласы 1200 талайы ныссадзын. Хорз уавӕртӕ сын ссардтой ӕмӕ сын радих кодтой сӕрмагонд бынат. Ӕлыгимӕ хӕццӕ мӕры фидӕны сӕ цъӕх сыфтӕр рафтаудзысты бӕрзонд ӕмӕ рӕсугъд бӕлӕсты рӕнхъытӕ. Гом зӕххытӕ чидӕриддӕр уже ӕрдзӕн йӕ бон кӕй нӕу суӕвын, хъӕд кӕм суӕвын, уым садзӕм мах тынгдӕр. Кому та уалдзӕг йӕхӕдӕг сырӕзын кӕндзӕни, ома мах садзӕм уырыссагау более ценные породы, цӕмӕй йӕ къаддӕр малоценный порода ма занять кӕна. Акци та хъӕугӕ акци у. Алы аз дӕр афтӕ кӕнӕм, уӕд гом зӕхх нал баззайдзӕни, афтӕ кӕдмӕ йӕ куыд садзӕм. Алагиры районы хъӕды хӕдзарад ныридӕгӕн ныссагътой 2200 бӕласы талайы. Раздӕр сӕ сагътой цыппӕрӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутимӕ. Фӕлӕ ацы хатт боныхъӕды аххосӕй хӕдзарады кусджытӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр сӕхӕдӕг. Бынат рагагъоммӕ бацӕттӕ кодтой. Иннӕ туристтӕй айтагъддӕр рӕзы. Стӕй йӕ уидаг дӕр тынг фидар уидагӕн у. Йӕ бӕрзӕнд йӕ бон цас у? 35 метрмӕ свӕййы. Адон сты Куыд не зӕгъон, саженцы трехлетки. Ома кӕд трехлетки ӕртӕ азы кӕуыл цӕуы, ахӕм талатӕ сты. Цӕмӕй бӕлӕстӕ раст рӕнхъытӕй сагъд уой, уый тыххӕй хъӕуы лӕмбынӕг ӕмӕ къӕрцхъус уӕвын. Кусджытӕй алчидӕр архайы зӕрдӕргъӕвдӕй. Нӕ талатӕ цӕмӕй хорз сзайой, уый тыххӕй сын фыццаджыдӕр хъӕуы дзыхъхъ скъахын. Ӕмӕ уыцы дзыхъхъы хъуамӕ йӕ уидаг бынтон ма аныгъуыла, фӕлӕ йӕ кӕронмӕ, уыйас кӕронмӕ. Мӕ куы нывӕрай дзыхъхъы, уӕд та йыл хъӕуы дзӕбӕх ӕрхӕцын, цӕмӕй йӕм дымгӕ ма цӕуа ӕмӕ хуыздӕр зайа. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтадӕмон акци «Сад памяти» цӕуы Уӕлахизы 76 азы боны кадӕн. Аразынц ӕй нӕ республикӕйы алы районы дӕр. Акцийы руаджы адӕм ссарынц, хӕстӕй цы хъайтартӕ нал сыздӕхт, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ныр уыцы хорзӕхӕй хайджын сты Уырымты фсымӕрты хӕстӕджытӕ дӕр. Сӕ зынгхуыст хӕстонты ном ӕнустӕм баззайдзӕн уӕлӕуыл. Акци та цӕудзӕн ацы мӕйы кӕронмӕ, цӕмӕй ма бирӕ нӕмттӕ сног уой адӕмы зӕрдӕты. Пелиты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.